Sampun nyelekep di bangkiang. Melang, melang dia. Nak basa payun. Ayo ngering, mémé ngering. Oh, wani tiang. Nah. Mriki. Nah. Rangkung. Titiang kén nunas arta brana, dané kunang titiang asli. Nah. Apa? Tanah, tanah. Sing. Mas. Asiki kemanten. Duh, jangan. Titiang ai, masak kakep salam beli. Bener? Pangidang beli ngrereh titiang tengah Prabu Erlangga. Ayo payu niki, Cuk. Aduh! Jani, dini kanu nasi. Kang masih rupa patari Widyadari. Kéné, Pak. Anak mondok ini. Halo. Halo. Ada nak ini, ada nak kati. Nah, kemudian ke depan menjemuh ini ada. Apa artinya gitu? Sudah ngobrol dan lembu. Iya, iya. Anak wani bagus kenyir. Bagus, bagus. Ati kenyir cara nago. Bagus kenyir. Sing tadi bagus. Ati tiang wantah. Widyadari. Ada dari kene pokok. Yen dedes kurenan ken kerok. Yen arok. Sing ada kurenan ken kerok. Raja Brana. Napi wenten manggih. Sugra, sugra. Apa ya? Alin, alin, dong. Dompet hilang. Alin, alin. Jalanan tiang. Kene kedari. Kadén apa? Wawu kang sotan ragane ring pagane panggih titiang bes-bes cicing. Raga ngaba gula. Raga ngaba cicing. Pan raga kene padha aku dedari ratu, kejadian satu. Dewa Ratu, aja sing padha ningkarang. Mimi Ratu. Ih, Ratu. Nang ketang kedong ni, Mimi Ratu. Isip nang jasa. Isip nang jasa. Tumben tinggal ada. Nang ngejengit, nang ngejengit, nang ngejengit. Wih, nang ngekong. Apa tuh? Besok. Sing sugih dong. Apa tuh? Raga sugih ya. Gitu lu kelas. Sama yang hilang. Apa? Apa masih hidup ya? Bali, bumine panas gati. Yan mane padange masih ongkar. Yan masabut asu palunalaba. Yan malalu jajahin rebut buyut. Suba tawang lagune dalang-dalang. Donga sare Lagu jati puyo-puyo. Kalau nangis, ini mah ada anak lelung. Kudang banyak rezeki yang nabo kena lo ini. Ini pun apa dah? Oh. Umi, ngadu tiga kali. Yo, lek. Lanjut, nah, lanjut. Nanging bali dini sakal siaga. Karena pengen Titiang setata bareng jak beli. Apang tusing Padang apa tuh? Kapan nyelekep di bangkiang. Lang, lanjut. Nah, bahasa payah tadi. Punyan Cempaka wayah. Kan wayah. Itu ya lagi. Sundang. Iya. Tiang dadi sundih sesrongking abang galang. Beli kal dadi tukang kompone. Engké carané ngompo pang bener. Trongking ngoyong. Oh, ini jadi mangku sing dadi. Nyokot dari nyok. Ayo, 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 ayo. Karena opo aku ke mangku? Pancen pepresista, pancen. Sekarang lagu kewah. Mabudi lakar makile. Ih, takut. Kenangé manis. Tiang sing bani kena kilit. Aduh, orang lagu anu ya. Mending apa tuh, Dun? Maka pergi Taman Sari. Colek bangkiang sing bangkiang. Tiang sing bani. Colak-colek tiang betul. Ayu-ayu dendang di gedong batu mendadak bujing. Mau behalano. Apa nih? Pening apa nih? Pening beli bakas. Pening karo bakas. Saut, saut, saut. Sakol. Tidak kayu di atas blok. Ayo ngering, mémén ngering. Aduh, dewan tiang. Nah. Nah, Ratu, maaf. Bangke. Hah? Ayo, Pak Mabes, liput ke pipa ya. Apan sangkan Sang Hyang Duda. Ai, kenal. Para bah gending mondo. Ah, beli kacunduk ngajak aku. Hai. Galung. Di Galung.